Annwyl Siôn. Nos Lun. Dyma'r dosbarth dysgu Cymraeg olaf ym mis Rhagfyr ac mae Elin, y tiwtor, yn adolygu. Mae hi'n ysgrifennu ar y bwrdd gwyn. Caru, cysau. Yna mae hi'n dweud dwi'n caru eira, ond dwi'n cysau glaw. Mae hi'n edrych ar Liz ac yn gofyn, Liz, wyt ti'n cysau glaw? Mae Liz yn ateb, na, dwi'n... Beth ydy needles yn Gymraeg? Nodwyddau, atebodd Elin. Dwi'n cysau nodwyddau, atebodd Liz. Felly dim nyrs wyt ti, Liz. Na, dim nyrs. Dwi'n gweithio mewn ffatri, ond mae Siôn yn nyrs. Mae Liz yn dysgu Cymraeg achos mae Liz eisiau babi ac mae hi a Siôn eisiau siarad Cymraeg gyda'r babi newydd. Mae Elin yn gofyn i bawb ddweud dwi'n caru a dwi'n cysau. Yna, mae hi'n ysgrifennu ar y bwrdd gwyn y to bach. A, E, I, O, I, W, Y, ac yn rhoi to bach ar bob un. Mae hi'n edrych ar y dosbarth ac yn dweud, mae to ar ben ti, ond dim ar ben to. Mae to ar ben ti, ond dim ar ben to. Yna mae hi'n dawnsio o gwmpas y dosbarth ac yn gwneud rap. Mae to ar ben ti, ond dim ar ben to. Mae pawb yn y dosbarth yn edrych ar Elin, ond yna mae pawb yn sefyll ac yn dawnsio ac yn rapio. Mae to ar ben ti, ond dim ar ben to. Mae Elin yn hoffi gwneud drama a mynd dros ben llestri yn y dosbarth Cymraeg. Ond mae pawb yn joio. Ar y diwedd, mae Elin yn dweud gwaith cartre. Yn gyntaf, edrychwch yn y geiriadur am y to bach. Geiriau fel can, tren, dŵr, gŵr. A Siôn, dydodd Liz. Ie, a Siôn, atebodd Elin. Ond dim pob Siôn. Dwedodd Dosh. Typical. There's always an ond. Mae Elin yn edrych ar Josh a dweud, Josh, dal ati. Yna, dyrodd Elin yn ail, ysgrifennwch restr siopa cinio Nadolig, ac yn olaf, dwedodd Josh eto, wel, os ych chi eisiau, dwedodd Liz, ysgrifennwch lythyr at Siôn Corn. Pennod 2. Mae Liz yn hapus iawn. Dyma'r Nadolig cyntaf gyda Siôn. Mae Siôn yn dod o Abertawe ac mae Liz yn dod o Aberdeen. Mae Siôn yn siarad Cymraeg, ond yw Siôn ddim yn athro da. Weithiau, mae e'n siarad Saesneg gyda Liz ac mae Liz yn dweud, Siôn, dal ati. Pennod 3. Hedfanodd yr amser. Hedfanodd yr wythnos. Hedfanodd y dyddiau o ddydd Mawrth, i ddydd Mercher, Iau, Gwener. Daeth y pen wythnos. Cofiodd Liz yn sydyn y gwaith cartre. Ond ble mae'r llyfr dysgu Cymraeg? Dyw'r Liz ddim yn cofio. Dyw'r llyfr ddim yn y bag. Dyw'r llyfr ddim ar y bwrdd. Stopiodd Liz a meddwl, llythyr at Siôn Corn, ie, llythyr at Siôn Corn dwi'n meddwl, a dechreuodd ysgrifennu. Annwyl Siôn. Na meddyliodd eto, na rhestr siopa cinio Nadolig. Mae Liz yn caru cinio Nadolig. Y twrci, y panas, y moron, y selsig bach, y stwffin.
ond ei hoff fwyd hi yw tatws. Mae hi'n hoffi tatws newydd, tatws sglodion, tatws rhost, tatws wedi berwi, tatws dwns, tatws, tatws, tatws. A'r gair nesaf ysgrifennodd ar y papur, tatws. Ond yno, meddyliodd eto, mae gwaith cartref arall. Y geiriau efo to bach. Suddodd calon Liz. Wel, mae to bach ar Siôn, ond beth am tatws? To bach ar tatws? Siwr o fod, meddyliodd. Meddyliodd Liz am Josh ac ysgrifennodd dal ati. Mae Liz wedi blino. Y fori dwedodd, dwi'n mynd i ysgrifennu popeth bore fori a gaeth i'r gwely. Pennod 4. Mae Siôn yn gweithio yn yr ysbyty. Mae e'n gweithio gyda'r nos. Mae e'n dod adre yn hwyr. Agorodd Siôn y drws. Helo, dyrodd e. Ond mae Liz yn cysgu. Edrychodd e ar y bwrdd. Gwelodd e'r papur. Annwyl Siôn. Dwi'n caru tatws. Dal ati. Aha. Wel, wel, wel. Ac yna cafodd Siôn syniad. Syniad bendigedig. Pennod 5. Bore dydd Mawrth. Ac aeth Siôn at y ffôn. Dim 1 2 3 3 4 5 7 8 3 1. Bore da. Piercings Pontiago? Dyma Paul. Bore da, Paul? Dych chi'n gallu gwneud tatŵ Cymraeg? Gofynnodd Siôn. Tatŵ Cymraeg? Wrth gwrs, dyn ni'n gallu gwneud tatŵs Cymraeg. Da iawn, bendigedig, atebodd Siôn. Gai apwyntiad os gwelwch yn dda. Wrth gwrs, pryd? Wel, apwyntiad surprise, apwyntiad anreg nadolig i Liz, fy ngwraig. Mae Liz eisiau tatŵ yn dweud dal ati. Bendigedig. Tatŵ yn dweud dal ati. Dim broblem. Diolch yn fawr iawn. Croeso, rhywbeth arall? Y pris. Ca'i weld. Tatŵ dal ati. Efo llun? Syniad da. Llun bach o ddrai goch. Tatŵ dal ati efo llun bach o ddrai goch. Y pris ydy 200 punt. 200 punt? Faint? O wel, mae Liz yn special. Popeth yn iawn, dwedodd Siôn. Bendigedig, atebodd Paul, apwyntiad 5 o'r gloch, noswyl nadolig gyda Josh. Mae e'n artist da iawn. Diolch yn fawr, atebodd Siôn. Pennod 6. Noswyl nadolig ac mae Siôn yn edrych ymlaen at 5 o'r gloch. Mae e a Liz yn mynd i'r dre. Ond yw Liz ddim yn gwybod pam. Daeth Siôn adre'n gynnar a dweud, Helo Liz, heno rwy ti'n mynd i gael surprise. Mae Liz yn caru surprise. Hwre, dwedodd. Diolch yn fawr, Siôn. Parciodd Siôn y car yn y dre a dwedodd wrth Liz, cael llygaid. Cerddodd Siôn a Liz i siop piercings Pontiago. Agorodd Josh y drws. Dwedodd Siôn. Eisteddodd Liz. Estynodd Siôn y nodwydd i wneud tatŵ. Please, gai agor llygaid nawr, gofynnodd Liz. Please, please. Iawn, dwedodd Siôn. Josh, dwedodd Liz. Liz, dwedodd Josh. Yna gwelodd Liz y nodwydd hir. Nodwydd! Sgrichodd Liz ar rhedeg allan o'r siop i'r stryd. Liz, Drian, dwedodd Josh.
Mae hi'n cysau nodwyddau. Beth, gofynnodd Siôn? Pwy wyt ti? A sut wyt ti'n gwybod? Pennod 7. Dydd Nadolig. Mae'n amser brecwast, ac mae Liz a Siôn yn edrych ar y goeden Nadolig. Amser agor anrhegion? Gofynnodd Siôn. Dwi ddim yn siŵr, atebodd Liz. Dwi ddim eisiau nodwydd arall. Mae'r ddau yn chwerthin. Yna mae Liz yn gweld anrheg enfawr. Waw! I fi, gofynnodd Liz. I ti. Mae Liz yn edrych ar y label. I Liz, dal ati. Oddi wrth Siôn Corn a Josh. Mae hi'n agor yr anrheg. Dych chi'n gallu dyfalu beth? Ie, llond sach o datws. Dyna'r anrheg orau erioed, dywedodd Liz yn hapus. A dywedodd Siôn, pwysig. Mae to ar ben tatŵ, ond dim ar ben tatws.